Tui khawpi hi i nam pumpi ah mi zosia'n i kikop thei ding khua a masa pen ahi ti tunin ka puang ahi. Khaw dangte chu hausate haw a um chiat a, a neitu a um chilchel a. Himaleh, zia tak ah Chawngtui khawpi hi i nam pumpi a ahi ti hi i het chiat diu in a vêl in ka vak gen ahi. Tuni a za um tak mai Pu H. Sangpi, YVA General Headquarter leh teamte, Bansun VPC Cabinet lamkai ah Upa Liankhawthang leh Pu C. Alun Vaiphei te le zia Bansun i pastor doi um tak maite haw, a mêl i mu, zia ban ah chun upate haw, zia ban ah chun Chawngtui khawpi Development Committee te haw, chairman pa leh teamte i vak mu kit a, Chawngtui khawpi a VPC unit president leh lawipate haw, chule zia ban ah chun YVA lawipate haw, chuleh biakin zani ah president thak lik lek i têldaw, ex MDC le hi ngal Pu S. Minboi te haw, leh nu leh pate, nungâk tangvalte, tuni hun a hin la mêl haw i vak mu ahileh, kipâk um tak mai hi ka sa, la leng un ka welcome-na le ka ngainatna chibai ka hung bawl sek sek ahi. Tunin ken tam gen pua'ng ka tin, zia Chawngtui khawpi hi kei hun chu order ka hung sua a khan leh i hon ni khan Chawngtui Veng i ti. Chawngtui Veng kha hi talo ah, a pha zaw sêm ding a Chawngtui chu kikop thona le le, a veng ti sâng khan khawpi la la tisawn nalai u, thupi ka sa ma ma, a khawpi a la tisawnte chung in le kipâk thu ka vak gen ahi. Zia chu thil poimaw tak mai hi zia khua hi i nam a dingin vak gen leng, Vaiphei nam sung a lekha thiam le mipil mithiam i nei tam takte kokhawm in, Planning and Development Committee, Central Committee a um a, tak le Shillong Branch a um a, Guwahati Branch a um a, Delhi Branch a um a. Ziate haw zosia'n a chun khawm hi Vaiphei sung ah officerte le mi poimaw, mi lunggel thei tak takte haw, zia sia hin lung a hung gelnau ah chun, hausa a kivaipuak hi bei ta hen tina ahi pua khen, himaleh i nam pumpi ah thil poimaw ma ma khat chu hausa nuai ah leh bawm chet lo a, chairmanship ah kipuakna ding veng khat hi, mun khat hi kiphudok thei hen lei leh, zia chung khangto ma ma ding ahi ti hi i nam sung ah mithiam mipilte'n ngaidan a la nei u thupukna le kila ahi ta. A leh zia chun gam leh gua i et le, sum leh pai neilo ahi ziakin, gam leh gua i vak choi zo zing pua, zia gual tawhbang khua chule i va siam thei nai ta di pua. Ahinla ken zia gual khua ding ah chun a masa pen dingin, tu ah Chawngtui khawpi, Canal Veng i la ti sek u, zia tak mun hi hausa nuai in le la, mipite haw hi a um nuam diak pua khen, amau le amau kivaipuak chairmanship ah kivaipuak nuamte hi ziak un, i VPC Planning and Development Committee ngaidan tawh kituak chet zia veng hi a um hi ti kha, VPC Planning and Development Committee kha ka la gen lat khâk ahi ta. Ahi thei le, kum thak ah hin meeting a kinei nai pua, lawipate haw le a la gen kit ka tin, meeting nei masak pen PDC, Planning and Development Committee meeting masa pen in le, Chawngtui khawpi chungchâng hi zia gual tiang VPC headquarter in zia gual tiang a la kisuai ta'n, YVA General Headquarter tawh le pangkhawm a, YVA unit le um ta, VPC unit le um ta, Development Committee le um ta, tak leh thanmual le nei ta, kochuam le um sa um, bukim tak mai ah Chawngtui khawpi hi function hoi ma ma ahi tai, kibul pat thak hoi ma ma ahi tai, bukim tak mai ah nasêm thei tau ti hi PDC ah chun report a la pe kit ing ka tin, amau'n le tunung a hung lunggel veng veng intin uh, zia Chawngtui khawpi hi i nam sung ah mithiam mipilte khenkhat lunggel thei tak takte lak in hung gen ing ka tin, amau'n le bahem ngaidan le suggestion le tamtak, thilpha tamtak, thupha tamtak le hung gen intin uh, khenkhatte a hung thungbuk nuam le um ding ka gingcha maw. Ahi chu zia gual hi amau doidan chet ah khua khat i bawl daw hi tâk ziakin kipâk ma ma intin uh, a hung mimal a hung phungbuk nuam le um intin, sum leh pai vang tu hi amau le kipan ti le ziak un seki le nei pua hile le, mimal ah panpi nuam le um intin, idea hoi tak tak zia khawsung kivaipuak a kitup zawk sêmna ding ah, a hat zawk sêmna ding ah, tha leh zung leh lungthim ngaituana i nam officerte haw, mipil mithiamte haw'n le zia hi tepte tak tak ah hung mang ding ahiu ti hi tuni a hung kikhawmte lak ahi ka hung puandaw thei hian la maw. Zia ban ah chun, zia khua hi, Chawngtui khawpi hi mimal in a suksiat mai di leh, ahilo leh a sukbuai mai dingin i nam min kiphal lo ding ahi ti hi tunin i ti het ding ka hung puan hian la, i nam in thi phu hak ah zia tak veng hi hoi tak ah VPC General Headquarter in a min a phuak zet, zia tak khua hi VPC in kidinpi zing ding ahi. Buai leh haksatna leh lungkham beidon ni a le, a seki makhai pawdok zung zung theilo mai thei, tha leh zung leh bahem lungthim le ngaituana, eima taksa ngei hung tai a, i ti diam tai tua a, theichan theitawp sua, zia Chawngtui khawpi hi, zia hi i nam in kihung umpi zing ding, kihung back up zing ding ahi ti hi mipite haw le thamawng tak in um unlang, in sa nailote, plot sate haw'n le kin a kin in, in hi hung sa sau sau unlang, zia hi a hung pitin zawk sêm phat tak ahileh, dan a ka gen pen, VPC Planning and Development Committee te haw le chial khawm in khatvei chu kipawllimna khat chu, tukum sung in in hi a tam thei pen, in 100 lam la hung sak tak uh hileh, program khat VPC lam in hung guanggal ing ka tin uh, zia tak a hin conference khat le mang thei em, ahilo hileh bang em khat, program thupi deu khat chu zia tak a hin guanggal di hiu ti hi tuni hun a hin Pathian hatna sung in tuni hun a mipite het thei ah ka vak puandaw chu ahi. Tunin VPC lam in le zia gual hi bangma sancha fund leh bahem ti nei lemchâng talua a kihilo ziakin bangma seki makhai lam le ka hung kiging diak pua a, ama bo chu nang seki makhai seng ah zia gual tawhbang lei vak piak uh hi, thilthawn piak ka don uh hi, zia ngawng aw, i nam puan ngei kisiam, lei aw piak dial dialna chung un hin le kipâk thu ka hung gen a, mipite haw'n kithutuak tak in lawipa khat ding a la têl uh chu, zia pen chu kum 2 chia ding la ti vem, mipi doidan in kum 3 ding la ti uh hile le, VPC chun kum 3 term hi YVA hin le chiapi tho in ka he. Ahileh kum 3 term hi Development Committee te le kum 3, VPC unit te le kum 3, YVA te le kum 3. Tichun kum 3 term hi kitup chet chet in, lawipa khat in a kit ah mipi'n a doina lai le chu thil chuam, mipi'n a doi bêk talo a kihet ahileh, ama next ah a leader kitup ding ma ma khat kha lawipa pang phot in, a next a leader ding kha la siampi tin to zel ding un le lawipate lam le hasakna ka hung bawl nuam a, lawi upa lawting kiti chu, ama thasâng ding a leadership, leader hoi tak hung siamdokte haw chu lawipa lawting ahi ti tuni i het diu ahi. Keima chanchin neucha gen leng, Chongkhozo Youth Club ah secretary ka la hi, ka joint secretary i kai lam ama hi, ken le joint secretary hi ama kha secretary hung pang to zel dingin ka la siampi tin ahi. La vangsiat um tak in ama le, bahem, thil neucha cha nêk leh dawn thu mimal gensia kisuak a, chu i ngaithiam unla man le, a le sawn kit le le, chu ngaise lawm lawm pua'n tin, nêk le dawn thu leh thil neu cha cha hi kisukmawna um ziakin, lunggual tak in a piting zo ta pua, lawsam ka kisa ma ma ing a, ka nuai ah Joint Secretary kha siampi tin ka la tup a. Zia gual tawhbang ah chun, tu'hin le VPC President ka hi, mipite'n ei doina lai hile chu thil chuam, ei doi tâk lo va thil a um ahile, ti in, ken le tu hi VPC i nam President hung pang to zel ding hi, zia hi ka lunggel hoi lai tak ahi, ka lungthim khat ah chun VPC block ah hoi tak ah active tak ah hung siamte haw le President ding ah training na chi khat ahi, YVA lam ah hoi tak ah na hung sêmte haw le tunung leh i nam pa ding ah, VPC President ding ah training ground khat ahi, zillaite haw le ti hin ka la maw. Le le mimal tak ah chun ka vak siam piting zo in ka kihe nai pua, a mi hi neukhat guthu sâm deu ah ka vak et ziakin, ka nung ah leadership hung la ding hi siam piting zo nai in ka kihe pua, ka lawting zo nai pua, ma bawl chu tu kipat hin ken le zia gual leader ding chu siam piting malam tei tei ding ti hi ka lunggel ding hi. Zia gual ah chun lawipate zosia'n le zia gual ah i nung ah leader hung hi dingte siam piting dingin tuni hun ah hin chialna ka hung bawl ahi. Tuni hin ka gen nuam chu dim in um dakkal khat ei pe leu tin gen seng lo ding hi. Hilele program kinaw ahi tâk ziakin, media lamte haw le kinaw ma ma ding ahi tâk ziakin, zia chan hin hung gen tawp ing ka tin, ka nung ah le kei sâng ah ngainop um zaw tak tak thu le ngaitha ding i hiu a, chun a vêl in ka kipâkna thu, tuni nupi papite ka vak mu, nungak tangvalte ka vak mu, ti lawipate haw hi ka vak et vêl ahileh, aw khai, Chawngtui khawpi hi, Chawngtui veng hi kisiam khial lo ding ahi nai. Mêl a vak et zing a le suan um tak tak, chun tunung a le kineppi um tak tak, nu leh pa kineppi um tak takte, nungak tangval kineppi um tak takte, la mêl haw ka vak mu diak ahileh, ka thanopna leh bang ka kipâkna hi nasa tak mai in, ei bêl a pa, i nam â ding ah meisel thim lak ah meisel kide, kuang hoi tak mai, vâk hoi tak mai hung hi thei dingin Pathian in Chawngtui khawpi ah chêngte zosia pilna thiamna leh nei leh lam, seki makhai, tidam ludamna, thiamna pilna'n, Chawngtui khawpi chêng zosia hi Pathian in malsawmna sâng tak in hung jambûk ta hen, ka kipâk e. Hun manpha ei pi, gual le dai kaite, nakin le hun a hung ei pi. Tuni'n zia tak Chawngtui khawpi ah ginchâk lo zosia leh lungdam tak i kimu khawm thei ziak un a masa'n Pathian kiang kipâk thu ngen la. Tuni hin a za um Pu Hauneilal, President, VPC General Headquarter hi, zia ban ah chun Pu Minboi, Thaupi Block, Lungphai Block, VPC President thak lik lek leh, zia tak veng sung ah YVA President la seppite ta hen lang, Development Committee la seppite hita hen lang, i pastor doi um takte, chuleh kochuam upate ta hen lang, i ban ka sep khawmpi, ka secretary leh ka block member pite a masa'n zana ka vak pe masa hi hen la. Chawngtui khawpi hi i hetna sawt nai pua. Het lim a khan Chawngtui veng ahi. A la khangto ma ma ua, a veng a pat khawpi la tung to man ta ua. Kipâk um ka sa tak zet a. Chawngtui veng unit la hon u khan ka gel veng veng a. A pau hi a chip ten ziang a chu. VLS te phu hi na ti ka ngaidan na la um sa hi ma. Dan a khan hung gen la tu la ka ginchâk him kha hi. Kipâk um a. Pau chik tak mai. Mi zosia'n le a gen bang a um zia hetlo ding khop ah a la kiphuak ei ziakin, i nam, i custom lam ah i hing zing ding ahi ti hile, tuni ka vak mu ziakin ka kipâk ma ma ziang a. Ahile, Chawngtui veng, Chawngtui khawpi hi a climate a weather hile nuam hi ding ahi. A hung khawmte hile mêlsiat ni khat le ka mu pua. Hoi le i hoi thei siu siu u. I maban ding ka vak gel le leh kum bangzat hem tiang hi ka vak gel lo ka hileh, hile sum kinei hen lang, plot bang kichawi hen la hung kichêng leh ti bang hile ka lungthim in a um a. Hatna um ma ma ding ka gingcha. Kinep um veng leh kinep um khua mite etton ta kithei dingin Pathian in ei malsawmna ti ka doisakna ka vak lan hi. Dan khan President a mong a vak gen kha. Zia tak veng hi min bang hem zat i la puakna hi ta. A masa in le liangvai tak in kitu, kitâk lo in a la um hi ti i he. YVA lamte vang vang i la kiginkhial uh tawh, i bang uh tawh le i la um khau a. Hilele Pathian in tu hi hoi tak ei siampi tin theina ding ah kalbi ei la piak ahi ti in ka vak ngai a. Kipâk um ka sa. Tuni'n i thilbawlte a let a neu thu hilo in, i thilbawlte zosia Pathian le tamtak in ei malsawm hen la, i khua i veng â dingin malsawmna pi ting hileh ti hi ka doisakna ka lan bawk hi. Chun YVA ti phat leh i het chiat ahi. Ei lam in chu i he chiat tau a. I unauteu gâljam a hungte, ngun gâl lam ate khu a he nailo le tampi um u. Nang u hi VYA-te la hi ve, ko e hung ti sek u. A he nailo le tamtak i um ziakin Pathian in a mi ei malsawm a tampi ei koi hi ti lam in ka ngai a. Kipâk um ka sa. A bang hileh, i nam ah i kikhaikhopna, VPC, YVA zillai, ite haw hi le i insung ah thil poimaw pen khat i ngai ding ahi ti hi tunin ka va gen nuam a. YVA te'n pan nasa tak in hung lan la tin uh. YVA ti hi, a thupi chu liangvaite gual pha hi. Khenkhat in mithi chutpi di mai mai in a ngaitua a, ahi lai zang pua. I nam â ding ah phachuam mai nak leh sep mai ding e ti hi ngaidan in hi tin uh. Kei le tu hi zan nitâk a mithi kha, i hawl un a kipolut a, mithi vui zo in le pha nailo hung theng ka hi. YVA hi hung lunglut tak tak chu nuam ziang bawn e. Chanaute'n vang, chanau vansia i neina vang, awpha hi dong bêk puai tin, kei le ka chanaute tawh a châng leh kâl khat kâl ni ding ka kimu lo châng a tam sek a. Amau thaman ka pawt a, amau i mut un ka lut sek a. Zia dan a chu kimu man ngailo in khua ka mat hun hi tam zaw hi. Hilele sum sialna lam ah ngailo in, i nam â ding ah sêm in ngai tin, eima mimal kisukpaw phuralna lam ah ngailo le hin i lam i khangto ding hi ti hi i leng in he hi tin. Zia ka va genna chu mithi vui ding mai mai YVA hi pua, khua leh veng sukthiang le mawipuak ding e. Nidang ah khan Youth Club a la kiti, YVA um ma in, namdang in le Youth Club a la ti vek a. Ziate khan khawsung veng sung a suthial u, a suthiangtho u. Tulai Youth Club hi a um ta pua, a min in mun khat in, khat le ni in um leng le a tângpi in philanthropic in a kiding vek ta. Ziate hi veng sung sukthiang le mawpuak ahi. Ban ah chun khua leh veng leh kochuamte tawh kituakna i kâl ah, i kivaihawmna administration hoi tak cha chia theina ding le mawpuakna lian tak i nam â ding ah le khua â ding le ban poimaw tak ahi ti hi, hi chiat le hin ti hi tunin ka doina ka vak tâk lang a. Zia ban chun YVA na hi i kiman hun chau, i hun lem chau ah i sep lo ding e. I kiman lo lai tak, a poimaw lai tak i va sep khu a value le nei ti hi mipite'n he chiat hitin uh. Nu leh pate'n le nungak tangval khawtâng â ding ah kimang theite hi nasa tak mai in thazan in dan lo le hin ti hi i kidoi a. Khenkhat in i cha nungak tangvalte biakin ah kikhawm di chau in i doi a. Mithina zan hak ding ah kiphal lo hile tampi ki um ai. Zia kha lei bawl lo ding e. I nam i khua khantona ding ah ti hi tuni ka va gen pi hen la. Dan a bul ah ka va gen gual in, bangchan hem hi a khaw min hi kitup lo in a la um a. Hilele a mun hile a nuam a, a veng hile a nuam a, panla hitin, tuin Tualnuam leh Tângmual kikâl chetu kâl in i um a. A zia lak ah hile Tângmual lawi le um kha mai thei, Tualnuam lawi le um kha mai thei, S Munnuam lawi le um kha mai thei. Bang hileh i area hin, nungak tangval YVA'n panla hitin, min siatna ahiloleh min phatlona lam hi i sukbei ding e. Tunin va gen puk puk ing ka tin. I veng hi, i ginchâk sâng ah a la thanghuai ma ma hi. Gâl ah kihet dan in, a mun le hi tin ka gingcha. Sodom leh Gomorrah kiti, Bible hun lai ah zia gual lo dan khan nusiatna le tamtak i nei a, tun le um nalai ding i gingcha. Zia kha do daltu ding YVA ten pan i lâk ding e. Khamthei ziak hi bang hem za diu ma, a in le kawk ding ti le kikawk thei intin, a veng le kihe intin, a zuak sekna mun le kihe. Zia YVA a kitup bêk lo ziak ahi, pan kila nailo hi. Zia kha mimal mudan ahilo in, i khua leh i nam min phatna ding ah na lo sep to ding ahi. Zia na ei do dal a um le, i leng ei nampi do dal kingai ding e. YVA nungak tangval in pan kila intin, a phatna ding phot ahileh kipangkhawm intin, ahiloleh i nam leh i veng sung suse thei ding chu YVA mêlmai ding ahi, ti lam khan ngai hitin, eihaw le bawl khai um tâk le i hai ding e. Tu ban i bawl tâk lo ding, zia hi unit hita la, block hita la, headquarter hita la pangkhawm ah na i hung sep to ding ahi, ti hi tuni ka vak tâk hi intin, ken gual in, mumal bêk lo le le, YVA zia tak ah Kenal Veng hi lai ah, ke Sinai phai e bang bang e, min i put lai ah, YVA te hi a la tawm ngai ma ma a, fund le a pe zing u hi tak chan, percentage le hoi ma ma zing a, maban a le YVA General Headquarter kinepna unit lam hi ding ka hung doisak a. YVA chun a ngaina, YVA ngaina leh YVA ngaisak hi ti chan a kihuk ahi. Ahinla YVA doilo chu khut kithum pei diak lo hi, ti hi ve hitin, tuni hin ha pan in pan lai tin, i tam i tawm in kimusit puai tin, kingainiam puai tin, khawpi sung ah in 300 400 umte tawh kibang tho hi. Zia chu tawh kibang ah YVA General Headquarter in hung ki en tho hi ti le he hitin, tunin khantona lam hita hen lang, ahiloleh kithutuakna lam ah panlatu YVA hung hi a, chuleh Defence Committee ta hen lang, khaw sung ah ve administrator lamte haw tawh le kihettua ah, i khua i tui khantona ding ah pan lai thei chiat le hin ti hi hung kidoisak ma ma ziang a. Hitichun le i kinepna le hiu a, i nepna supi tingtu dingin Pathian in i khut thateu ei sukhat piak hen la, i kengteu ei sukzang piak hen lang, i ding ah chun malsawmna i vuk le ti hi YVA in doisakna nasa tak mai ka mu la hi. Tuni hin ka gen a va tam ma ma zing, ahinla hun kisuang sawn ahina jal in, zia tak ah lawi upate hi ka vak en a, a tawm ngai thei ma ma zing u. I nam ngaina tak takte, ahiloleh i gam ngainate, i khua i tui ngainate hi ti hi a kichian a, i ding ah chun a nung la to zel inla tin uh. A bang hileh, a poimaw pen pen chu YVA in le i khawsung hausa a hem, ahiloleh nu leh pa hem kha mawk musit ding hilo hi. Chun khawsung hausa hita hen lang, ahiloleh khawsung vaihawmtute'n le YVA tawh kikal kim tak ah kal i suan khawm u, khantona i hawl zawk ding ahi. Kisik ngat ahiloleh kisachel puk ah, ahilo lam lam kidem ti haw kha bawl da hitin, khawsung ah kochuam hita hen lang, khawnu khawpa vaihawmte tawh kitak a um a, i khua hi mi hetlo kâl a nasa tak mai khangto a, min ei mu phat leh mak ei sak ding khawp ah u pawt to dingin i tawm ngaina u vel a ven ka vak chial kit a. Zia ding ah chun Pathian damna ei pia inla, zia Chawngtui khua hi Pathian in malsawm hen lang, tawm ngaina tamtak tawh khaw khangto tak hung hileh ti ka doisak a, Chawngtui khua hi damsawt ta hen, ka kipâk hi. Hoi tak ei petu Pathian min chu chawisâng in um hen la. Tuni a program a pitin theina ding ah khuallian i ti diam ahiloleh special invitees te, a masa Hauneilal President, VPC General Headquarter leh H Sangpi President, YVA General Headquarter, ban ah tuni a closing prayer ei la nei piak ding Pu Reverend K Zama Vaiphei, ban ah tuni a zia tak khawsung â ding ah lawi pate, ban ah tuni a President-te hung zui, zillai lam, YVA lam hi hen lang, VPC lam hita leh tuni a hung khawmte ban ah tuni a program pitinna ding ah hung zuite zosia a masa'n ka zana salam bawlna'n ka khut changlam ka hung tung hi. I hotute'n thu tampi ei genpiak tau a, tam talu, ken tam hun sawt hung mang ta pua'ng ka tin. Chawngtui khawpi ahi masang ah khan Canal Veng i la tiu a. Canal Veng te kha biakin i nei u, a leh lampi thak ahi ziak ah khan biakin lampi bawlpiak dingin MLA pa pat ah scheme ei dot piak un tin a hung u. Zia lai pat kha ken ka la ngaikhawk ma ma hi ta. Ahi chu MLA pa le a dotnau a ngaikhawk a, biakin lampi khu MLA pa ama fund mang ah a hung sung piak ahi ti le ka puang a. Hi ban ah chun MLA pau le damna a nei a, hun pha a nei ahileh lampi dang le sun ding hile a um nalai a, a pauchap piak hitin ama le hung dam intin, tu kum sung vel ngei ngei hinle, kum thak sung in zia i mang ah lampi i la sun nailote haw le bun thuak ma ngei in sun di dan khat ken le la gen ing ka tin, ka mawpuakna zo nailo dan in ka kingai a, ka mawpuakna ahi nalai in ka he, hi ka chun pauchap hitin, pauchapna kihetu hitin, Pathian jal ah MLA pa le dam intin chun sêm bukim thei dingin le i kingaitua a. Ban ah chun, hotute'n, i hotute hin khawsung kivaipo di dan leh thil chuam chuam tamtak a gen tau a. Ken le khat hung gen khat chu hiti hi, Chawngtui vengte, Chawngtui khawpite â ding ahi tak hin government canal a la chia. Zia government canal hi compensation a la piak government gam ahi. Zia hin tui chiana ding ah kibawl ahi, ahi tu leh tun tui a chia thei ta pua. Zia gam hi a Chawngtui khawpite hin la la ven bit ding uh. Zia gam a area hi private in, in mun a hem ahiloleh, dai a hem, huan a hem ahiloleh, bûk a hem ahiloleh, in a hem a sak ding Chawngtui khawpite'n a la ven ding uh. Zia gam sia sia hi nau area tiang ah zia tawk tiang ah khu, a la suthiang in la tin uh, park kin hem la la siam in la tin uh maw, thing a la phun la tin uh. Zia chun government scheme lam ah bang hem khat i khawsung â ding khat chu, waiting shed a hem ahiloleh, community hall a hem ahiloleh, tanky hem khat koi thei ahi la la, ei khawsung â ding ah koi thei, ei khawtâng â ding ah ahi la la, i chu phal hitin. Khutilo private mawngmawng a koi ding ahileh, la vengte'n la la humbit ding ahi. Zia gam hi private â hi theilo ahi, government â hi, mipi â hi. Government â ti phat mipi â hi. Thing i phu a, bang hem khat i law a, i suk ngam ahileh, a zal zo di chu a vengte hi a, i haw kha le, lungthim in nei hitin, kin dang tak ah midang in a hung suksiat man, en pan a la, a la hui ding dingin le, a khawte hi ka va sial kit a. Chun zia khu Development Committee ah kipuak hi mi tam tak in a la awchâk ma mau, a la ut ma ma khu ahi. Hilele, gam haw a um lo ahi ban ah, gam nei a um ahiloleh, bang hem kithutuakna ahiloleh, society dan ah ti kipawlkhawmna um theilo ziakin zia khu hi mawk din haksa hi. A din, tuna ding thei lei val, la kipâk ma ma ding uh ahi, i ban ah chun nasa tak ah le pan a lâk ding uh ahi. Midang tam tak le tak, no umna gual ah chêng nuam tam tak um hi. Hite â ding kha le, a gam leh gua awng um ahileh, ngaitua kawm in, a chêng ute le no le ko lut ah, khua lianpi sua thei le chun uh, ti hi, i vak, damsakna thu i vak gen hi la. Development a hem ahiloleh khawthak ahi dungzui ah thil tam tak a kivât um ding ahi. A kivât, eimau i mimal ua hilo a, khawtâng â ding ah thil kiva khat le ni a um ahileh, development committee te hi en lang, lawipate haw hi kon, kihettua a bawl thei um kha kai leh, kikum zel dingin chialna ka hung bawl a. Zia chu i tau ka kipâk e. A khang kin gang a khang hat pen pen chu Chawngtui khawpi ahi. Tha khat sung a veng ah kipat ah khawpi suak ziang. A nasat dan chu vang nei dan ahi. Chun dan leh khoi, signboard khat la zik phat tak u leh le, VLAC lamkai mi a kihina dungzui in, khawpi kha dan leh khuapi ti khan lau aw. Hi lai tak ah Chawng la zik gual gual hi, AW, A leh W la mat diu. Zia kha zani le pastorte ni haw hi tawh le ka gen khawm aw. Zia kha a khawk a khawk ah hilo lo pipi kha a dik nai ti a mawng mat mat dilo in, a variation um kha pau thumal hi pani ni i mat sek uh hin, pakhat chung ah le pani, khua le khaw le i pau didan dungzui i mat sek uh kha hi zia kha hen la. Hi chu lo pa pau el sâng a ma hun le ha het no en ti. Ahile Chawngtui chu vak gen lang u thi ti ve. I pu i pateu khua, khaw masa a kihe a kisuidok thei lak ah a masa pen pen ah ka hiat chu Chawngtui khua hi ahi. Hi chu a upat tâk zia hi Chawngtui khua hi i pu Zahong, ei Vaipheite hi Zahong suan leh pâkte hi. I pu Zahong hi mithiamte sut dan in a pianna hi BC 250 leh 60 kikâl ahi a tiu. BC lai hun ah Jesu pian ah kipat a i lungsim leh kum 250, 60 kikâl lak ah a la piang a ta i pu Zahong hi. I khua Chawngtui kha i puteu in khua masate'n khua a la nei uh, Khulgam ah a la nei uh Chawngtui khua hile BC hun lai ah la um hi ta'n a ti chu i ginchat thei ahi. Khawmin lui ma ma eng i pu i pateu a la chênna, a la khawmin uh chu ahi. Zia chun a hemil thei pua a, a kithoi a kimut phat tak ua hile le, Chawngtui khua la hung kipan a tiu chu a thagau a gennau chu. Zia chu a gen, a gen u. Zia chun a min hi Chawngtui hi a hoi ma ma eng a, i phuak neu kha le neu khat chu ka gen kha ta. Chawng i ti phat leh numei min a bang a. Ahiziakin, Chawngchin ti haw le um khu lam a le. Chun Chawng dang dang le a um khu, khawmin ah. Chawng kiti chu a hat zo gual chung ah chuang zote, a gual sâng ah hat zote, thupi tak ah bu ai sa ai gâl le tamtak hung that ah, gâl ai, sum leh pai le a hau a sum ai. Zia chun zia gual a hat zo a gual chung chuangte chu upate pau ah a chawng kiti sek ahi. A chawng zote, mi chawngte kiti ahi. Zia chun tui a ti kit phat tak ua hileh, zia tak ah tui luang kidawn pen hi a gen uh ahi pua. A jâl min a zaw sek u. Teksete'n a gen uh pakhat chu, tangval kha, tangval lai u kiti ta he, kitêk nailo le le. Upate'n a gen sek uh chu, nungak le he le le aw, a mêlhoi hoi kha mawk tel ing kitang u. Mêlhoi tui kidawn lo ahi. Mêlhoi tui a kidawn pua, phat tui kidawn ahi, a ti sek a chu. A mêlhoi ziak zen in va doichan va kichenpi di go kiu in, a mêl a hoi a hoilo chu ha buaipi kiu inla, a phatnau kha ngaitua un. Hi chu phat tui dawn a tiu chu a phatna jâl min a zaw. A kiang a umte kha lungdam leh a haksatna va le lungmuang thei. Hi chu, hoi tui a kidawn pua'n, phat tui a kidawn hi, teksete'n a tiu ahi chu. Zia chun Chawngtui ti pen uh chu a chong zo, a mang zo, mi hat zote phatna mipite'n a zal a zo e tinau chu lam. Hia chun i khua hi kei le a hung kiphuak nung sang zong chêng nuam ten ten ing kei ta ve. Ahi, a khua hi gam a la chawk be ven la, kei a nang a, kei a vom a um sak ki ven la, a la chawkna lian takpi, Chawngtui khawpi hi Lamka sâng leh thupi zaw i siam daw diu kei le ka hung chên le. Chu min hoi ma ma ing ahi. Hi chu, hi Chawngtui khua i ti kum 2000 masang ah i pu i pateu tak a la khua nei kha. Tuni hi zia lai tak ahi, Chawngtui kha hung hing kit tai chu. A thi hung hing kit ta. Hi Chawngtui hi khoi a um em ti le, tu'hin le khaw Sinlung, Sinlungkhul gam a um ahi chu. Sinlungkhul hi khoi a um em ti le tulai chu min thu i gen gen ai le, thubuai a tam a, a chu, i piannau khul gam ah. Tui le um nalai aw. Chu, a spelling chu XINLON ahi. Sinlong a ti tho. Sinlung ti a gen le maw, Sinlong ti a le gen a maw. I ti lai tak gam ah i la chên lai u i khaw min uh chu hi. I khaw dang uh le a um nalai ah, zia chu khawthak i sat kit phat tak uh le a min khai ti zia. Chun, Gualuite mi khaw min tun Chawngkhozo i ti haw bang le, i lamkai a khaw min khu hin ka he. Chun, Leilawn i ti bang khu le, Simgam a i chên lai u khaw min kha i lam ah a hung kenglut u, Chawngchin i ti haw khu le. Chun, Phaiza i ti le, Phaikhawthang i ti u khu le, a Phaikhawthang chu Phaiza khu ma ma hi, chu la ah, la choina bawl phat tak ua hile, Phaikhawthang, Phaiza khu khaw min thang a tinau chu, khawpi min thang a tinau chu. Hia chun, tuni i Chawngtui khua hi a thupi ka sa, a khawchêngte hile, a numeite le a mêl uh hoi thei, pawsalte la fel ngawn chang hi kit, la sate kha le ka ngainuam dan dan chu. Nidang lai a Greek nungâk la sa thiam pen pen chu Sappho ahi a ti ua. Amau hun a chu, la sa thiam chu Sappho bei nung a chule, a thiam dan dan chu Sappho bang hi ngai a ti ua chu. Greek nungâk la sa chu. Tuni la sateu kha le Sappho, Sappho tuk dik pua'n a ka ti ahi chu. Gual a Greekte kisak theipite khan le i u nungâk la sate kha tuk dawi pua'n a thiam ui. Chun, a van kit ah, tuni hin khiangkawi ngawng aw lei pia ua, ka kipâkna sa na sâng ziang chu. Zia hi upate'n khiangkawi a ti pua a, gualluite'n kiangkawi pua'n ahi a ti ua. A chu, bangma hem a khawvel a hung chi chi le khiangkawi i hisak ua, khiangkawi lem lum ziang khu i kaw i hisak ziang tau a. Ahi pua, kiangkawi pua'n a ti ua. Kiang a tiu chu pawsal, mi pawsal, husband tina ahi. Kawi a ti chu a zin thi le chun le, hing le chun le, la phat ni le, la siat ni le kei kawi zing ziang ni ka hi aw, hung thasuak lo di ka hi, ka hung lungsiat a lui, ka hung itchat a lui tina ahi chu. Zia mimal thil ahi. Hilele vainung ahi nampi a chia a hoi ma ma ziang ta. Hia chun zia kiangkawi pua'n ngawng a aw thaw hi ka vak chan hile a lopi, kiangkawi pua'n uh hi a hoi dan chu a kibatpi, a kithuaiguatpi hile puan dang mawng mawng le nam dang lak in ka mu kha pua. A gâl in a gâl lak ah hoi ma ma ziang, kipâkna thil mawng mawng le a kilawm ma ma ziang ahi kiangkawi pua'n hi. Hia chun, a thei ahileh kiangkawi hi ti thak kit tai tin uh, i khua le Chawngtui thisa i kai hin kit u hi, kiangkawi min a chulsa kha le tu'hin kiangkawi ti thak kit leu hin le pha mai dingin ka gingcha. Hia chun, dan ah khan lawi upate'n le chuam chuam le gen tau a. Ahileh, keima'n ka vak gen nop dang khat chule a um ahi chu, Pathian thu tawhbang khat le hintin. Joseph kha Aigupta ah governor dan ah a um lai khan, Genesis bung 45, châng 24 kha en leu chun, a ute kha amau kiang ah pûk pua ding ah, pûk pua chu hechian nai tiu maw, kial ei u khua, nêk di um talo, lingsiphai em, tângmual em, saipuam em a khu i nêk di va kipuak leu hi chu pûk pua kiti hi chu, hi chu pûk su le ti bang maw. Hi chu a ute hin Kanaan gam a ute 11te kha, Kanaan gam ah kipat ah a hung ua, a pau têksia in a hung nusia ua, Aigupta gam ah a naupau hi lam he kei lo a, i pa kiang kha pûk pua hung aw, bu a siam piak, siam piak a, chawm in gen tai tin u, la nau la zuak mang uh kha kei ve a ti. A hung kipuang ta. A kipuan zo ah khan a pa chanchin leh a nau chanchin haw kha le a dang a unau, kihettuana, Kawlte cinema chun Yadong ki Barat a tiu kha, amau chu lei lai chu la bawl ui ta. Ahi chun a kihettua ua, phat in bang a um tam i ti leh Joseph in, Chia unlang, i pa kha le hung pui un, a ti. A nau kha le a kiang ah tâng den ahi, i pa va pui un a ti. Hi tak ah, bu le a nêk khop ding uh siam piak a, tak ah chu a vaithâkna chu bang a hem i ti leh, Ka ute, a ti di dan tak ah chun, He ute, a tina ven.